Þjónusta við íbúa á hjúkrunarheimilum er ekki sem skyldi. Þetta segir formaður Öldrunarráðs Íslands. Háskólakennari í öldrunarfræðum segir að peningum sé sóað í þjónustu við aldraða af því að samvinnu skorti. Heimurinn mun fylgjast náið með fundi Norðurskautsráðsins á Íslandi í maí, segir Ólafur Ragnar Grímsson. Fundurinn verði eitt sá mikilvægasti sem hér hafi verið haldin lengi. Erlend ríki ætla að koma Indlandi til hjálpar í faraldrinum og senda öndunarvélar. Smit breiðast út á ógnarhraða og reiði ríkir í garð stjórnvalda. Örplast að finna í Vatnajökli, samkvæmt nýrri íslenskri rannsókn. Þetta í fyrsta sinn sem það staðfest í íslenskum jökli. Það kemur ljós í nótt hvort Gísli Darri Halldórsson hljóti Óskarsverðlaun fyrir teiknimyndina Jáfólkið. Hann kveðst hóflega bjartsýnn fyrir slaginn við risa á borð við Pixar og Netflix. Komið í sæl. Fjárveitingar ríkisins til hjúkrunarheimila duga ekki fyrir þeirri þjónustu sem þarf að veita og því er hún ekki sem skyldi. Þetta segir formaður Öldrunarráðs Íslands. Háskólakennari í öldrunarfræðum segir að með aukinni samvinnu sé unnt að draga úr sóun fjármuna. 47.000 Íslendingar hafa náð 67 ára aldri. 3.000 þeirra dvelja á hjúkrunarheimilum. Þau voru rekið með 3,5 milljarða króna halla á 3 ára tímabili. Þetta er niðurstaða nýrrar skýrslu starfshóps sem heilbrigðisráðherra skipaði. Mér finnst þetta náttúrulega bara í rauninni alvarlegt, en það er fínt að fá þessa tölu fram. Ríkið þurfa að auka fé til hjúkrunarheimila. Það þarf að gera betur og það sem að lagt er í málaflokkin dugar ekki til og dugar ekki fyrir þeirri þjónustu sem að þarf að veita. En nýtast fjármunir sem varið er í úrræði fyrir eldri borgara sem skildi. Það er alveg hægt að halda því fram að það sé ákveðin sóun í kerfinu hjá okkur. Ekki sé nægilega samþætting á þjónustu mismunandi aðila. Það vinni þeir ekki nægilega vel saman. Þá erum við að sóa fjármunum vegna sem við getum gert betur og það eru mjög mörgum sviðum hægt að gera betur. Þessi skýrsla svarar því ekkert sérstaklega. Hún svarar því fyrst og fremst það er ákveðin hluti af öldrunarþjónustunni hvernig hann er staddur og það er alveg staða fyrir reksturinn á þessu batteríum. Það er ekki nokkur spurning. Það verður að aðstoða hjúkrunarheimili sem eru starfandi í dag. Halldór segir að hægt sé að spara fé með aukinni tæknivæðingu á hjúkrunarheimilum. Í skýrslunni kemur fram að hjúkrunarheimil eru undir lágmarksviðmiði í fjölda klukkustunda starfsfólks í umönnun íbúa. Það hlýtur þó að vera bara einhvern veginn verri þjónustu heldur en ætti að vera inn á heimilunum. Ég held að við getum orðað þannig að hún er ekki eins góð og við myndum vilja hafa hana. Og það er, einhverstaðar kemur þetta niður, það er alveg ljóst. Íbúar á hjúkrunarheimilum fái grunn þjónustu. Það sem að situr á hakanum er þá félagsleg afþreying og annað slíkt. Jórunn tekur undir með heilbrigðisráðherra að fjölga þurfi úrræðum. Bið eftir þjónustu geti orðið til þess að heilsu fólks hraki. Hvað eru það? 130 manns inn á Landspítala sem bíða og eru með færni og heilsumat eða mat það að þeir þurfi þjónustu, geti ekki farið heim án þess að fá viðeigandi þjónustu. Fundur Norðurskautsráðsins sem haldin verður hér í maí verður einn viðamesti og mikilvægasti fundur sem haldin hefur verið á Íslandi að mati Ólafs Ragnars Grímssonar, fyrirverandi forseta Íslands. Þetta er fyrsti mikilvægi alþjóðlegi fundurinn Norðurslóðir eftir stjórnarskiptin í Bandaríkjunum. Og því leiti er hann sögulegur vegna þess eins og allir vita þá hefur Biden stjórnin markað einhverja metnaðar fylgstu stefnu í loftslagsmálum og hreinni orku sem við höfum séð og líkillinn að árangri mun birtast á norðurslóðum í þeim efnum. Ólafur segir fundin einnig mikilvægan fyrir Íslendinga því nú sé að ljúka farsælli og árangursríkri formennsku Íslands í Norðurskautsráðinu sem sé mikilvægasta alþjóðlega verkefni Íslands á síðustu 2 árum. Norðurskautsráðið er samstarfsvettvangur sjálfbæra þróun á norðurslóðum. Í ráðinu eiga aðild 8 norðurslóðaríki, auk 13 annarra ríkja og fjölmargra alþjóðastofnana og samtaka. Ólafur bendir á að auk utanríkisráðherra Rússlands og Bandaríkjanna mæti fulltrúar allra helstu forysturíkja Evrópu og Asíu á fundin. Þetta verður einn viðamesti og mikilvægasti alþjóðlegi fundur sem hefur verið haldinn á Íslandi langar hríð.
Hann segir fundin staðfesta vilja allra þessara ríkja til að gegna hlutverki sín á norðurslóðum í þágu baráttunar gegn loftslagsbreytingum og gera þá jákvæðan og friðsaman hátt. Og sú tilraun Trump-stjórnarinnar að flytja átökin milli Bandaríkjana og Kína sérstaklega yfir á norðurslóðir og blanda svo norðurslóðum inn í átökin við Rússa verði ekki varanleg stefna og þess vegna mun heimurinn fylgjast mjög náið með því hvað utanríkisráðherrar Bandaríkjanna og Rússlands munu gera á þessum fundi. Ólafur segir að ásamt þeim árangri sem náðst hefur með hinu árlega hringborði norðurslóða sem hann fer með formennsku í, staðfesti þessi fundur að Ísland sé orðið að einskonar miðstöð umræðu og samvinnu á norðurslóðum. Og það er ekki bara tækifæri fyrir okkar þjóð, það færir okkur líka mikla ábyrgð. Og það ánægilega er að það hefur myndast mjög breið samstað á Íslandi að gegna þessu nýja hlutverki landsins með sóma. Reiði ríkir í garð stjórnvalda á Indlandi vegna mikillar útbreiðslu kórnuverunar sem illa gengur að hemja. Heilbrigðisráðherra landsins hafi sagt í byrjun mars að stutt væri þar til Indverjum tækist að kveða faraldurinn niður. Fjöldi ríkja ætlar að senda lækningabúna til Indlands. Á heimsvísu breiðist faraldurinn hraðast út á Indlandi þessa stundina. Síðustu daga hafa verið greind yfir 300.000 smit daglega. Í fyrri bylgjunni, sem stóð hæst í september, voru smitin flest rúmlega 90.000 á dag. Spítalar eru yfirfullir, vísa þarf deyjandi fólki frá og sérfræðingar vara við að bylgjan eigi enn eftir að ná hámarki. If this would have happened like last year, then it would have been okay. Nobody knew about it. But they got a year and they wasted it completely. Í desember var slaka töluvert á sóttvarnaráðstöfunum. Heilbrigðisráðherra Indlands lýsti því svo yfir í byrjun mars að Indverjar væru að loka metrum faraldursins. Nú er ljóst að hann fagnaði of snemma. Í byrjun mars hafði smitum fækkað jafnt og þétt síðan í september en þeim fjölgaði aftur síðar í mánuðinum. Þá stóð kosningabarátta yfir og haldnir voru framboðsfundir. Einnig voru haldnar fjölmennar trúarhátíðir. Nú hafa takmarkanir verið hertar á ný og útgöngubannir í gildi í höfuborginni nýju Delhi. Í öðrum landshlutum hefur fólk verið beðið að halda sig sem mest heima. Ekkert látir á dauðsföllum. Þau voru 2767 síðasta sólarhring og hafa ekki verið fleiri í landinu í faraldrinum. Unnið allan sólarhringin í líkbrennslum. The country I am feeling very bad. I have money, I have everything, but I can't save my sister. Because no bed, nothing like that. No gas, no oxygen, no bed. Where we can do, where we can go. Mikill skortur á súrefnisbirðum til að gefa veiku fólki, sérstaklega í höfuborginni. Ýmsir hafa lýst yfir vilja til að aðstoða, til dæmis með því að senda öndunarvélar og súrefni. Þar á meðal Bandaríkin, Bretland, Þýskaland, Pakistan og Evrópusambandið. 13 koronaveirusmit greindust hér á landi í gær og voru öll í sóttkví. Hjördís Guðmundsdóttir, samskiptastjóri almannavarna, segir öll smitin tengjast hópsýkinguna á leikskólanum Jörfa í Reykjavík. 400 manns eru í sóttkví en hefur fækkað mikið síðustu daga. Hjördís segir jákvætt að annan daginn í röð greinist engin smit utan sóttkvíar og útlit sér fyrir að vel gangi að ná utan hópsýkinguna. Ný íslensk rannsókn hefur leitt til ljós að örplast sé að finna í Vatnajökli. Vísindamaður segir líklegt að slíkt plast megi einnig finna í öllum öðrum jöklum hér á landi. Það voru vísindamenn við Háskólan í Reykjavík, Háskólan í Gautaborg og Veðurstofu Íslands sem unnu rannsóknina í sameiningu. Fyrstu niðurstöður hennar voru nýlega birtar í vísindaritinu Sustainability. Helstu niðurstöðuna voru þær að við fundum örplast í jöklinum sem hefði ekki verið staðfest áður. Og við höfum séð vísbendingar erlendis frá að menn hafa verið að finna í örpunum örplast en það hefði ekki verið gert áður hér á landi. Er þetta mikið af örplasti? Við erum ekki búin að magnsetja það að fyrstu drögin í þessari rannsókn voru bara að staðfesta tilurð örplast í jöklum. Vísindamennirnir greindu örplastsagnir í snjókjörnum sem safnað var á afskektum og óspiltum stað á Vatnajökli. Einar segir að næst á dagskrá sé að kanna hvernig örplastið berst í jökulinn. Er mögulegt að þetta sé uppgufun og það komi hreinlega með regnvatni? Það geti gert það, það geti komið frá sjónum, en hafa verið að skoða það hvort að örplast úr sjónum geti komist upp í hringrásinu og það er framtíðar rannsókn.
Frumniðurstöður sambærilegra rannsóknar í Hofsjökli benda til þess að örplast sé einnig að finna þar. Þannig að ef að það örplast í Vatnajökli og Hofsjökli, já, er ekki líklegt að það sé örplast í öllum íslenskum jöklum? Jú, það má gera fastlega ráð fyrir því. Í framhaldi af þessum niðurstöðum verður rannsakað hvernig plastagnirnar hafa áhrif á ljósnæmi íssins og byggingu hans og hvort þær geti mögulega haft áhrif á bráðnun jökla. Það er sem sagt möguleiki að örplast í jöklum geti flýtt fyrir bráðnun þeirra. Já, flýtt eða hægt. Það er ómögulegt að segja núna. Bjarni Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi í Skagafirði, skipar fyrsta sæti á lista Vinstri grænna í Norðvesturkjördæmi fyrir alþingiskosningarnar í haust. Lilja Rafney Magnúsdóttir, þingmaður sem leiddi framboðslistan í síðustu kosningum, sóttist eftir því að leiða hann áfram en hún hafnaði í öðru sæti. Í þriða sæti var Sigríður Gísladóttir og Þóra Margrét Lútersdóttir í því fjórða. Lilja Rafney er þar með fjórði sitjandi þingmaður Vinstri grænna sem gefur kost á sér í oddvita sæti en er hafnað. Hjúkrunarfræðingar sem svara spurningum á netspjalli heilsuveru geta lesið það sem notendur skrifa áður en þeir senda skilaboðin. Heilsugæslan hefur beðið fyrirtæki sem framleiðir hugbúnaðin að breyta þessu en ekki haft erindi sem erfiði. Forstjóri persónuverndar er ekki viss að netspjallið standist lög. Við erum flest vön því að spjalla á netinu. Við skrifum skilaboð, sendum þau. Viðkomandi sem er hinum megin sér skilaboðin og svara þeim svo. En stundum eins og hérna á heilsuveru er þetta þannig að hjúkrunarfræðingur sem svarar erindi mínu getur séð skilaboðin á meðan ég er að semja þau. Netspjallið á heilsuveru byggir á hugbúnaði frá alþjóðafyrirtækinu LiveChat og er orðið rúmlega 2 ára gamalt. Sá eiginleiki spjallsins að hjúkrunarfræðingar gætu lesið skilaboði smíðum kom fljótlega í ljós eftir að það var tekið í notkun. Og við leituðum bara svona logandi ljósi inn í kerfinu og einhver stilli gildi sem var hægt að slökka á þessu. En það reyndist ekki vera hægt. Við höfðum samband við fyrirtækið. Og þeir eru sem sagt núna búin að lofa því að þetta sé komið á verkefnalistan hjá sér. Það þurftir svona daldið að snúa upp á handlingina þeim til þess að reyna til þess að þeir hlustuð á okkur sko. Ef LiveChat gerir ekki bragarbót á þessu kemur til greina að nota aðrar tæknilausnir. Notendur fengu ekki að vita af þessu fyrir en snemma á þessu ári. Þá barst ábending frá notanda og málið var tilkynnt til persónuverndar. Í framhaldinu var settur fyrirvara á síðuna sem birtist áður en spjallið hefst. Hvers vegna letu ekki vita frá upphafi? Í rauninni held ég bara verið vegna sem menn áttuðu sig ekki á því að þetta væri virkaði svona. Það voru svo sem ekki kannski að og mikið að hugsa út í það að þetta gæti verið eitthvað viðkvæmt. Maður er nú oft að meitla hugsanir leið og maður skrifar eitthvað niður og svo kannski breytir maður því og annað. Þannig að þetta er náttúrulega bara spurning hvort að þetta sé nægileg fræðsla. Þetta er eitthvað sem að þyrfti bara að kanna hvort að standist viðeigandi heimildir samkvæmt persónuverndarlögum. Margrét Héðinsdóttir, vefstjóri Heilsuveru, segir að almennt fylgist hjúkrunarfræðingar á vakt ekki með því sem fólk er að skrifa. Þeir séu með svo marga glugga að opna í einu. Fólk fái þennan fyrirvara og þurfi hvorki að gefa upp nafn né netfang frekar en það vilji. Þá sé spjallið fyrst og fremst hugsað fyrir almennar fyrirspurnir. Það gýs víðar en hér á landi. Í nótt hófst gos á Sakurajima í suðvesturhluta Japans. Fjallið spýr ösku og reyk í yfir 2000 metra hæð. Dreifð íbúabyggð er nálægt gosinu og er búið að loka af svæði í 2,4 km radíus í kringum það. Viðvörun hefur verið send til íbúa í tveimur nærliggjandi borgum, Kagoshima og Tarumisu. Ekki er vita til þess að tjón hafi orðið eða að fólk hafi slasast. Sakurajima var áður eyja en varð að skaga í miklu eldgosi árið 1914. Fjölskylda á Seyðisfirði hefur búið inn á ættingjum síðan í desember og þorir ekki að sofa í húsinu sínu eftir að stóra skriðan féll. Þau eru mjög ósátt við að húsið þeirra verði ekki keypt upp en það treysta þau ekki bráðabirðavörnum á svæðinu. Okay, sko. Ég er að pakka inn leirtauinu bara. Og af hverju? Af því ég ætla ekki að búa hérna lengur. Ég hérna, var svo hrætt þegar að skriði hérna fjallu að mér langar ekki að búa hér. Ég er bara vonað að við getum selt húsið. Við getum keypt okkur annað. Á Seyðisfirði eru ennþá opin sár og ófallin jarðvegur vofir yfir byggðinni. Íbúar á Hafnargötu 16 búa undir búðará
og höfðu ekki verið látin rýma húsið sitt þegar skriðan fjall. Ég treysti þess ekki, ég sá þetta koma hérna fram af og ég horfði á þetta. Ég var alveg viss að dagar mínir væri taldir og þetta væri bara búið. 13 hús eyðilögðust í skriðunni og sveitarfélagið og ofanflóðasjóður kaupa upp 4 heil hús. Ekki húsið þeirra og ástæðan er þessi. Sérfræðingar í ofanflóðavörnum telja að þar verði vörnum komið við. Varnir til bráðabirða eru langt komnar en þær eru úr skriðuefni og því treysta þau ekki. Já, ég náttúrulega bara sá þessi óskjöld gerast hér og ég treysti ekki þessu vörnum sem bara eru gerður úr drullu. Þetta eru ávalið garðar báðu megin frá og það er engin veggur sem þetta lendir og það er ekki ennþá, ekki við mér við sagt að ég gera það allavega. Og hérna, jú, þetta er auðvitað einhver leiðingar, það fer auðvitað eftir hvað skriðan er stór, hversu vel þetta virkar. Mér líður svo sem ekkert voða illa þegar það er þurrt og gott veður. Og en leið og það heyrist eitthvað snöggt hljóð þá rekki alveg í kút. Þannig að mér langar ekki að vera hérna þegar það er rigning. Þetta er bara svo mikið óöryggi að vera hérna, manni líður illa bara hérna, það er ekki að vera hérna. Ég veit að kannski kemur ekkit aftur skriða á næstu 100 árum eða kannski kemur hún í haust eða veit það ekki. Mér finnst bara óöryggi. Og sonur þeirra er sama sinnis, þó er ekki heldur að búa undir skriðusvæði. Bara þetta búið að vera heimilum mitt frá því ég fæddist og mér langaði ekkit að fara en svo kom skriðan og nú er eina sem ég get hugsað það er að flytja. Mér langaði bara að fara. Við viljum bara húsið sé keypt af okkur, þannig við getum farið eitthvað annað, öruggari stað og búið annað staðar. Mér langar ekki að fara frá Seyðisfirði. Ég fæ alltaf heimþrá eftir smástund að ég fer í burtu. Framkvæmdir við stærstu fiskeldisstöð á landi hér á landi eru hafnar, Steinsnar frá Þorlákshöfn. Áætlað er að framleiða þar rúmlega 20.000 tonn af laxi á ári. Útflutningsverðmæti gæti orðið 20 milljarðar króna árlega. Hér í landi Ölfus, skammt vestur af Þorlákshöfn, eru framkvæmdir hafnar við laxeldisstöð á landi sem gæti orðið sú stærsta á Íslandi og jafnvel þótt víðar væri leitað. Það eru 6 Íslendingar sem stofnuðu fyrirtækið Landeldi EHF sem standað verkefninu. Hvers vegna hér? Nú, þetta svæði er náttúrulega alveg einstakt. Hér höfum við gott aðgengi að nokkuð svona jöfnu hýtast í sjó hérna í gegnum jarðvegin hérna undir okkur og við erum með mjög góða staðsetningu, er varðar höfnina í Þorlákshöfn og allar þær breytingar sem á henni eru núna og þjónustan við hana. Nú, við erum nærri flugvellinu líka og svo er náttúrulega gríðarlega mikið þekking á vinnslu og sjávarfangi hér í plássinu. Sjókvíaeldi er mjög umdeilt bæði hér á landi og erlendis enda mörgum talið óumhverfisvænt. Ingólfur segir að strax í upphafi hafi verið ákveðið að hafa þetta eldi uppi á landi. Það er ekki bara það að hér er mikið af fólki og þessari jörð sem við lifum á. Þá er það líka bara þannig að neytendur er orðin mjög meðvitaðir umhverfisvernd og hérna umgengni umhverfið. Ingólfur segir að búið sé að samþykkja umhverfismat fyrir 6.000 tonna ársframleiðslu en að stefnt sé að því að framleiða rúmlega 20.000 tonna á ári áður en langt líður. Og hver getur útflutningsverðmæti þess orðið? Fyrir svona 20.000 tonna framleiðsla, hún getur legið svona einhver stærri kringu 20 milljara. Ingólfur segir að meðal annars sé stefnt á að flytja laxinn til Bandaríkjana en að þau mál séu nú í skoðun. Alls geti fiskeldið skapað 150 störf á svæðinu. Við erum byrjar að framleiða. Við erum með seiðastöð hérna nær í Hveragerði og við erum konni með rétt 800.000 seiði og hrogn og það er svona, við skulum segja, fyrsta kynslóðan okkar. Og hvenær verður sá fiskur komin í sláturstærð þannig að það geti byrjað að selja? Lok næsta árs. Eldvarnarteppi eru víða til í eldhúsum landsmanna og ætluð að kæfa eld sem kviknar á eldavélahellum. En nú er farið að nota sömu tækni til að slökkva eld í bílum, en teppin eru töluvert stærri. Slökkviliðsmenn hjá brunavörnum Árnessýslu sýndu þessar aðferðir á æfingu nú í vikunni. Þegar eldurinn kviknar í bílnum, þá koma vaskir slökkviliðsmenn með teppið og breiða yfir hann, fyrir úða síðan smá vatni undir til að auka slökkva áhrifin.
og kæfa þá í flestum tilfellum. Eldin mjög hratt niður og með miklu minni umhverfisáhrifum heldur en væri annars ef við værum að nota mjög mikið vatn og fróðu. Pétur segir að þessi aðferð komi til vegna mikillar útbreiðslu rafmagnsbíla. Yfirleitt er eldur í rafmagnsbíl bara alveg eins og eldur í venjulegum bíl eða þessum hefðbundnu bílum sem við erum með. Það er að segja að það bíllinn sjálfur er að brenna út af einhverjum orsökum. Batterín í þessum bílum eru mjög vel varin þannig að það er mjög sjaldgæft að upptökin séu í rafhlöðunum. Það er þá yfirleitt vegna einhverra skemmda eða annars líkt. En ef að það gerist, ef það byrjar að brenna innan frá úr rafhlöðunum þá erum að tala alveg gríðarlegan hita og mjög illviðráðanlegar aðstæður. En það hefur þó verið hægt að stoppa það með þessum teppum líka. Nánar verður fjallað þetta mál og ýmislegt fleira í Landanum í kvöld. Óskarsverðlunahátíðin sem framfer í nótt hefur óvenju mikla skírskotun til Íslands að þessu sinni. Já, fólkið, mynd Gísla Darra Halldórssonar, er tilnefnd sem besta stuttmyndin í flokki teiknimynda og Húsavík úr Eurovision kvikmyndinni er tilnefnd sem lag ársins. Gísli Darri er í Los Angeles og verður viðstaddur athöfnun í kvöld og segist finna fyrir miklum áhuga á myndinni og honum sjálfum. Tilnefningin ein og sér hafi þegar haft mikla þýðingu fyrir hann. Ef ég vinn þá verður þetta örugglega ennþá meira. En þetta er alveg bara mjög fínt, sko, eins og þetta er núna. ég er alveg sáttu við þetta eins og þetta er. Ég er náttúrulega heit kartabla í dag og ef ég vinn ekki þá er ég köld kartabla. En ef ég vinn þá er ég aftur. Þá held fæ ég að halda áfram að vera heit kartabla. Og hversu vongóður ertu að vinna í kvöld? Ekkert svakalega, sko. Það eru hann að rísar sem eru spáð sigri. Þeir eru vinna nú yfirleitt, sko, að Netflix eða Pixar. Hátíðin verður með öðru snið en venjulega og gestafjöldi í lágmarki. Fyrirfram búist við að kvikmyndin Nomadland eftir Chloe Zhao verði sigurvegar í þremur af fjóru helstu flokkunum. Þá Frances McDormand og Chadwick Boseman sem lést í fyrrasumar spáð sigri í flokknum bestu aðaleikararnir og Anthony Hopkins í talin geta stólið senunni fyrir faðir. Bein útsetning frá hátíðinni hefst á RÚF klukkan 22.30. Spennandi nótt framundan, en við hugum að veðri. Norðalæg 8 á morgun, víða 3-10 metrar á sekundu og bjart með köflum, en skýjað norðaustan til og lítilsháttar væta. Líkur á stöku skúrum síðdegis á Suðurlandi, hiti 5-13 stig, en svalara norðaustanlands. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að lokum íþróttum. Og það Haukur Harðarson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Liðsmenn skautafélags Akureyrar fögnuðu Íslandsmeistaratitlinum í ísokki eftir sigur og Fjölni í 8. leik á Akureyri í gærkvöld. Leikmenn Manchester City höfðu sömulegis ástæðu til að fagna eftir sigur á Tottenham í enska deildabikarnum í fótbolta á Wembley í dag. Og við sjáum handbolta, fyrstu maraþonhlauparana í Eyjum og meistaradeild í hestaíþróttum. Allt í íþróttum hér rétt strax. Og þá skulum verið við uppkafar helst í þessum fréttatíma. Þjónusta við íbúa á hjúkrunarheimilum er ekki sem skyldi. Þetta segir formaður Öldrunarráðs Íslands. Háskólakennari í öldrunarfræðum segir að peningum sé sóað í þjónustu við aldraða af því að samvinnu skorti. Heimurinn mun fylgjast náið með fundi Norðurskautsráðsins á Íslandi í maí, segir Ólafur Ragnar Grímsson. Fundurinn verði eitt sá mikilvægasti sem hér hafi verið haldinn lengi. Erlend ríki ætla að koma Indlandi til hjálpar í faraldrinum og senda öndunarvélar. Smit breiðast út á ógnarhraða og reiði ríkir í garð stjórnvalda. Örplast að finna í Vatnajökli, samkvæmt nýrri íslenskri rannsókn. Þetta í fyrsta sinn sem það staðfest í íslenskum jökli. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má sjálfsögð alltaf finna á rúf.is. Verið sæl!